ò dá o Mbadélé àrólú. Mbadélé àrólú o Mbadélé àrólú. Òjò lọ́rọ̀ tí ò dá o Mbadélé àrólú. Kògókògó ló ń ta gógó ń lo dùgbẹ̀dùgbẹ̀ lóhùn akérègbè kò sí bá kéèké ti lè tóbi tó kò lóhùn agogo lẹ́nu ọlọ́jọ́ bí òní làwọn akí Sùlíyàt Mojísọ́lá ọmọ Álímì o ìyàwó wọn nídìílé Ọládìtì lèmi ké sí lọ́wọ́ òní lọ́jọ́ bí rẹ kórí jẹ́ kọ́ ọpẹ́ láyé kárin kése kọ́ wá fọwọ́ páwúkọ́ òfèrè ìjòbì kó o sì fẹ̀yìntì kọ́ ọmọ jẹun ọmọ olólùfẹ́ rẹ ní bí ọkàn rẹ lọ́rán mi wá Mustapha ọmọ Ọládìtì àdúmáàdán ọkùnrin ogun ó ní kí n máa wí pé orógbó ló ní kó o gbó obì ní ibi kúbírùn obì kúbírùn lórí rẹ kẹjọ pẹ́ fúnra yín kárin kése àwọn ọ̀dájámọ̀dàlú olójú fọ́pọ̀ mọ́yọ̀ wọn ò ní túlé yín ká ayọ̀ ni ò ní dìbànújẹ́ lọ́lọ́ Olódùmarè ọba àsìmọ́ Ọlábísí ọmọ rẹ̀ ń kọ́rí ṣe ń bẹ lálàáfíà ara ó kí ọ gidi kó òkú ewu ọdún ni ọmọ náà ò ní kú mọ́ ọ lọ́wọ́ lọ́la àálà lókè Sùlíyàt ọlọ́jọ́ bí ò gbogbo ẹbí ará ọ̀rẹ́ nílé lóko pátá ló kí ọ kú ewu ọdún tòní tó tún bá ọ láyé. Nafisat Ayọ̀bámi ọmọ Álímì tí í ṣe ẹ̀gbọ́n rẹ̀ ó kí ọ ó lòdì fọdún èyí ṣàṣemọ lọ́lọ́ ọlọ́run ọba tó fi dórí Uthman Gbọ́láhàn ọmọ Álímì àbúrò rẹ̀ gan ó kí ọ gidi ni Sùlíyàt Mojísọ́lá yẹyẹ àzímà o ti sọdún ọdún nínà ò ní fọdún èyí ṣàṣemọ lọ́lọ́ ọlọ́run ọba abẹ́yìn funfun bí ike oníwà tútù bí àdàbà jẹ́ ń tara ṣàṣà wá gbalẹ̀ bàbá rẹ̀ tó bí ọlọ́mọ lọ ọmọ asọ̀bọ̀yọ̀ kéèyàn oníkéèrè Ìbàdàn Mẹ́sì ọ̀gọ̀ nílé Olúyọ̀lé ọmọ àfìgbó òṣèwìbọ ọmọ agbọ́sásá Ògúnmọ̀sà ọmọ agbọ́yàyà Ògúnmọ̀yà ọmọ adúró gbọ̀ngbọ̀n níwájú ogun Ìbàdàn kì í bá ní sọ̀rẹ́ àìrán ni lọ sójú ogun Ìbàdàn ọmọ àjòrosùn ọmọ ajẹ̀gbín yóò fi kára ń fọ́ orí mu ìlú Ògúnmọ́lá olódògbò kẹrí lójú ogun ọwọ́ Sokoto kẹ̀mbẹ̀rẹ̀ bí ìjà ìlú Òjò ìlú Àjàyí Ògídé Olú ògbórí ẹ̀fọn ṣe filafila oníkànga àjípọn òbomi òṣùrù wẹ́dà ẹni Àjàyí bá gbàgbàgbà tí ò lè gbà tán búnubúni gbalúwa rẹ ìlú Ìbíkúnlé alágbàlá àjáyàjáyà àgbàlá Ìbíkúnlé ó tóbi ó doko bàbá ẹlòmíì lọ ìlú Látòsà Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò àsọpọ̀yọ kéèyàn ọmọ oníkéèrè ẹ̀sà ògbìn ààrẹ ògbódò ọ̀tún ológbòdò ìgbéégún òsì ológbòdò ìgbéégún iwájú ológbòdò ìgbéégún ẹ̀yìn ológbòdò ìgbéégún ẹ̀yìn lọmọ oníkéèrè bá a bá kì í títí orin la fi dá orin la fi kọ la fi pé. lólè méégún ṣeré o lólè méégún ṣeré àfọ̀màbílọ̀ jẹ́ àfọ̀màbílọ̀ jẹ́ lólè méégún ṣeré lólè méégún ṣeré o lólè méégún ṣeré àfọ̀màbílọ̀ jẹ́ àfọ̀màbílọ̀ jẹ́ lólè méégún ṣeré. Sùlíyàt Mojísọ́lá Ọládìtì ọkọ rẹ̀ Mustapha Ọládìtì pẹ̀lú ọmọ rẹ̀ Azima Ọlábísí lónìí ọ̀ọ́sẹ̀ ní.